Transipoolelt siia Tristan Koskor, kes siis kaks mängu järjest kaks väravat löönud juba. Tundub, et vorm ja väravad hakkavad tagasi tulema. Ma arvan, et siin kohal tuleks ikkagi tänada meeskonnakaaslasi, et kes leiavad mind. Tegid väga palju tööd ka, et selles suhtes, et tundub ka füüsis on tagasi. Et ja Poljakov, kes siin mitu aega vigastatud on, et täna rassis siin platsi peal korralikult ja sellist üle välja pressi. Et see oligi teie mänguplaan, et ei laseks üldse laagri võistkonnal nii-öelda siis oma mängu mängima hakatagi. Ja, et nagu te ütlesite ka, et meie plaan oli kõrgelt pressida ja me seda ka tegime. Et algselt ei olnud plaanis kogu mäng pressida, aga kuidagi nii läks mängu kõik, soosis seda ja siis tagant tuul ka teine poolek, et see andis meile lisaindu juurde, et kõrgelt pressida. No jah, tundus pigem, et esimene poolek ka, et see tuul pöördus seal paarikümne minuut tagant ära, et saite ka esimene pool tegelikult siin tagant tuulega mängida, aga kui palju see nagu väljakul juurde annab? Eks ta mingil määral ikka annab, et need pikad pallid, mis lähevad, et nad ei jää õhku püsima, et nad pigem lähevad siis nagu liini taha ja siis kaitsetel on ka nagu keerulisem. Aga mänguplaan ja kõik selles suhtes toimis, et otseselt ju Matrossovil väga tööd ei olnud ja tundus nagu siis, et saite plaanis kinni hoitud. Ja, et kui ma eksis, siis meil on esimene nullimäng ka see hooaeg, et kindlasti nagu võib väga rahul jääda kaitsetööga ka, et jah, taga null ja ees lõime ära, et osad mängijad täna puudu vigastatud või lihtsalt mingid? Sõksed pisitraumad ja kõik muu, et ei midagi tõsist. Okei, aga tänud ja loodame, et teie hoog ja vorm jätkub ja tuleb neid võite siia ritta juurde. Ja aitäh teile.